Yaani, eka nde sura zindru adjina mreda, hayi, wanu ikadjingo, wanu ikatsi ndiyo, la, bali ye Fatiha. Ye Fatiha kushindwa ura mndru ya critiquer, bali wa usome Fatiha nali harumwa ye swala. Basi inu ina muujiza hindri. Muujiza ndo ukaya. Ho we haya khushu ya harumwa ye roho, ngandzo hayini ndrongoo ulo nizo ho swalani uzirongowao, reka yo Qur'an, reka yo tasbihi, reka dua, uyidjuwe tafsiri au uyidjuwe maana. Basi. Djuwe tafsiri, hau udjuwe maana. Hau ike Qur'ani ngesomwao, omwo uparo ushindi, umparisha ye kiswa iyo. Nde kiswa Mtrume Yusufu, nde irele ya tewao yapvo. Nde kiswa ya Mtrume Nuhu, nde isomwao yapvo. Nde kiswa ya fulani, bayi ngwa kutsudjuwa tafsiri, sha ndo tsodo djuwa ye hadithi uka yo kiswa fulani, nde irongolwa, nde imamu ya isomao yapvo, harumwa ye Qur'ani, yapvo huba kwa swala. Yo nde ya handa. Ya pvili, ndo uka swala ye fasiri yapvo swilatun, wa swala, yaani inu communication, linu ungano, e baina ya al-abdu ala al-ardi, mrumwa wa Mwenyezi Mungu ho djumwa ya ardhi, na Allah subhanahu wa ta'ala, yaani yo nde communication, yaani nde télégramme, au yo nde téléphone ye baina ya haho na Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu ngo uhadisi na Allah, eka uhisi ka kweli pvanu ngo uhadisi na Allah, wajibu eka urongoa ndrongoo yeye ya hujibu. Apvo nge Fatihatul Kitab, kandze sawa nisa uisoma Alhamdulillahi Rabbil Alamin, pvala Allah hahudungu dingoni, amtsogereza ndrongoo ishimaure ewa, wenge pvanu c'est pas grave. Muhudungu dingoni nyuma, yado hujibu zila wewe urongowao. Eka Mtrume swalawatu Rabbi wa salamu alayhi hazonesa, mfikiri ke mafundi wa lugha wa msomisani. Uka idha qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin. Eka mdru wa Mwenyezi Mungu hanyo swala na ruwa alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu yo mdjibu yo mba hindri, hamidani abdi. Hanihimidia ye mdrumwa wahangu. Wakati wa ruwa alhamdulillahi rabbil alamin. Halafu iyo ngazo iko rohoni hukabala Allah ngujibu, yapvo kweli ngawo swala. Arrahmani Rrahim. Eka harongowa Arrahmani Rrahim, Mwenyezi Mungu yodjibu dje, athna alayya abdi, hanivumiza ye mdrumwa wahangu. Ngazo uhisi yele djawabu ilo ka, nguku hujibu, worongowa. Maliki yaumiddin. Eka urongowa le kalima la Maliki yaumiddin, Mwenyezi Mungu yorongowa nini? Majjadani abdi, hantukuza ye mdrumwa wahangu. Halafu iyo hata idje ure yapvo, ilo ndele fuvu la handa lahe Suratul Fatiha, nde mavumizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, heli wakati warongowa nguhujibu ka, eka urongowa alhamdulillahi rabbil alamin, yatsihimidia Mwenyezi Mungu wahe ziumbe, pia, pveko buka hanihimidia nde mdrumwa wahangu. Arrahmani Rrahim, mwenye urehemu warumwa wahe, pia hunu duniani. Na Arrahim ya rahimu ndo Waislamu bahi tu. Wamtwani, akhira, pvahe urongowa hindri, athna alayya abdi, hanivumiza ye mdrumwa wahangu. Eka umwambia ka Maliki yaumiddin, nde mfaume haeshe wahe kiyama, waho siku ya kiyama, bahi kapvatsi mfaume wasa tsena. Yaani, pvweza mfaume za duniani sasa tsena mwa pia, wandru wabaki sawa sawa harumwa ye ardhi ila, yeye mfaume bahi tu, hata rasona harumwa ye Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala, wakati wanadamu wadjo, ndugu babishi mawe mwana nyasa djutiliyo kana, wadjo ungulidziwa, yaani wadjo undjiliwa pia, halafu wandru wabaki harumwa le banda la kiyama, kapvatsi shinyama shidisao, wala kapvatsi mbe idisao, wala mwanadamu, wala nyoha, wala mbahindru tsoka uyontsi, wala daika, wala madjini, personne, kapvatsi hata mndru udiso. Wandru wabaki zi ha unyenyekevu hosoni mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mengoni mwa ze communiqué yadjo kauzipveya Allah subhanahu wa ta'ala, ndo uzisa wo umma udjo kauka pvala manil mulkul yawm. Endo pviye mfaume wa ho usiku wa leo unu, pvwandra waswila. Pvweza nyifalume za dunia ni mlo pvanu. Madame Dala, Azali, wotsi ndo pviwa, Macron, no, mwahe wotsi pia. Ndo pviye mfaume, ulo harumwa le banda la kiyama pvanu. Kapvatsi mndru udjo subuti yalize ntswi, mana kapvatsi nafasi ya mndru subuti ya bwe hanyo, uliho ndo dhwalilifu wa shishi wanadamu. Sha waye ngudjo ka obligé yadjidjibu Allah subhanahu wa ta'ala beka lillahi al-wahidil qahhar. Lahe mdzima mwendza nvu, Allah subhanahu wa ta'ala, mndru na toidomo pvanu litsambo. Kapvatsi mndru udjo subuti ya toizibu. Wandru wada zontsi. Halafu eka wo hoswali no wamba Maliki yaumiddin, uka kweli kabisa eka tsi ndahe. Harumwa usiku wa kiyama, ngudjo rongoa amba, majjadani abdi, hantukuza ye mdrumwa wahangu. Yapvo nde funvu lilo lisa lisa. Wo wakati wandisa usoma, ndo hisi le djawabu lahe kabla ye ngu udjibu. Eka ngo hisi le djawabu ho rohoni, yo nde mana rifungwa al-qalb. Pvanu wo ngorongoa alhamdulillahi rabbil alamin. Na pvanu ho rohoni, harongoa ndini, hamidani abdi, humdungu Allah subhanahu wa ta'ala ne djawabu atadji waswili Maliki yaumiddin. Apvo kweli nga usala, ndaone roho ya. Kidjakiri ukaye roho yake ketawa. Madama inu hazi kwa henu wakati ngo ifanya, ni swala inu, henu wakati ngo ifanya. Djo kiri kaufanya jitihadi usiku wa leo ya dhuhuri, amwombe Mwenyezi Mungu inshallah. Ya dhuhuri usiku wa leo ntsina urati. Ngamwenu. Heno mna ndjo ya nisa hata itimu bila kautawa Allah subhanahu wa ta'ala, bila kao Allah ya roho ya mwe roho. Nifikiri roho zetu ajina. Hujiprepare uhini, hanisa. Allahu Akbar. Naam. Huroha. Sha yo kirende hata idje wakati urende, etwa ilawa. Allahu a'lam. Tsidjine le bisi ne la ndjo rohoni, ntsudjua ndrongo hindrini, almuradi ilawa. Sha eka ilawa, hushindi uhisi, besa haru huraka uiredjeze. Yani, inu hama box. Ndawe ne roho yaho, na niho swala. Halafu ye exercice, mndru kaifanya mara ndzima yatosha. Mndru kaifanya mara ndzima yatosha sha, mndru ifanya mara zindji, na zindji, na zindji. Yo nde mana ye swala, yatsuparukira amba wewe ulo waka Uislamu. Huswali leo, na zihise yaho. Mana raha, ngawe hule na ukamilisha ye swala iyo, he namna itsahwao, apvenge tsoka harumwa ze exercice zile hata malakul mauti no djo dja ure bino mda wa meka, basi ziya, mana wakati usao hise ba wafanya, ufanya, iyo watsufanya, kudjafanya. I'budullaha min al-mahdi ila lahdi. Utlubul ilma min la, yusina la kwanza. Sisi kwa. Yani Muhammad Mwenyezi Mungu, hama ngarimwonao, ye hama ngarimwonao ndaho, de fait ya ukao warongoa, huhisi ka we ngudjibu. Apvo kweli nga uhama ngomono. Leo siku rare djandja we partie ya pvili yahe Suratul Fatiha. Asi tsidjuzwa Ustadhi Yusufa. Ustadhi Djanfar, hanambiyaye. Basi, hanambiyaye sha mi raha ndjamwishiya. Wala raha ndjamwona. Basi pvo rula harumwa ze telefoni, renda wakati wa handani raparasana harumwa ze telefoni. Sa niso mdécrire. Pvo yarongoao. Amwona hama pvala ngamumwono, na pvala mi ndjaparo mwona. Amfikiri ka yeye hadjiunga harumwa situation iyo randzi sa ya ishara djila Abdusalami, ahisa ni so situé ka, yapvo ye kiasi fulani, yapvo ye kadha, ima hakentsi, ima halala, ima ngamwona hadithi, pvala ukutsumwona, pvanga nyi harumwa telefoni. Yani pvale ngurongoa she roho yahe, ni situé omba pvanu niliyo, ni pvangu ni situé omba pvanu yeye yaliyo, na utsaha ndjuhe namna yahahe, na pvala mi ntsumwona. Yani ngari hadisi uyo, yapvo, riwona leo siku ntsuda hivi, yapvo, na pvale roho uyo nge mrongoao, nge mtsaha omba pvanu yaliyo, exactement pareil harumwa swala. Wo mwanadamu, amtsukenda tani mone, sha Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah, na riziki mone. Mana harumwa ka harumwa ye mbepvo, ngudjo tadjali harumwa ye mbepvo, na Waislamu ngwadjo mona, Allahumma ja'alna minhum. Sha pvwa kaye mwanadamu amumbido harumwa wakati mshashi, yapvo mwandzo nihakikishe ila, zila roho yakaurongoa waka est-ce que kweli ni namwona watsi, wewe ndo tuparo mwona. Ufanya ke roho yaho kweli yapvo irongoa kweli dje. Sha ye fait aka ngumrongoze ni roho yahangu ngimvurao, iyo nde namna ka rami re roho, ngamrongoa bila Ustadhi Yusuf. Exactement pareil harumwa swala, alhamdulillahi rabbil alamin. Ngwahisi ka Allah subhanahu wa ta'ala ngudjibu yawe roho yaho nde irongoa ngwezo sha ulime ndo rongoa, alhamdulillahi. Ngasilamu. Imaudhui ye tsinyangwa, ye hazi uyo yo ndziro, ye exercice yo ndziro. Sha ngatsongo rudi redjeyi uka mtrume harumwa amba ka, haini swala weka uketsi na khushu'i, ye swala yo batila. Basi, riswali zindji hau, ngazina maha 60, na maha 50, na maha 70, na maha, na pvanu lutsoka ulo swali. Est-ce que izo mwana woyi ambao pvanu leo, ibaba izo ni zalipvira harumwa maha 50 harumwa swala, au pvanu zindrwadji? Ngasi pvanu, ntsishangaye. Mtsishangaye. Na mke makini, haka Allah subhanahu wa ta'ala harongoa ukaya, اتقوا الله ما استطعتم. Na mdjuwe Mnyezi Mungu he kiasi mdjoshinda. He namna udjofanya jitihadi, ile namna pvale yadjohendjeza ze point zaho hata uadhini undjia harumwa ze ndrongoo zaho. Bayi ngwa kweli roho nge tawaula wiredjeza, nge tawaula wiredjeza, angalie zidjao hosoni hunu, uone namna udjoka ufanya ze exercice zaho hata kweli wewe ne roho yaho mloko swalani moswali. Yapvo ntsu mrongozani hadje, amtrende ndjirongoze haka kamtsunambia kami tsi mwanadamu, wa ufikirie mafara wakayao, ngami ngamo swalani. Itsokiri kazo nihundra. Na mi ufanya jitihadi ukana mba uheze roho na kauzi fikiri zila, mrudi nredjee ho swalani. Idhan, iyo nde namna Allah subhanahu wa ta'ala yadjokana récompense, donc, اتقوا الله ما استطعتم, na mumdjuwe Mnyezi Mungu he kiasi mdjoshinda, mtsoshindao, bado Allah subhanahu wa ta'ala yadjomlipvani hata riwaswili harumwa ze ndrongoo zanyu. Halafu ngaridjao harumwa ye fazi ya pvili. Fazi ya pvili yahe, ye partie ya pvili yahe Suratul Fatiha, ndo wakati wadja wewe, wadja umwambia Allah subhanahu wa ta'ala ukaya, إياك نعبد وإياك نستعين. Halafu warumilwa khitwabu. Warumilwa khitwabu yapvo, yauka wewe ngorongozo mbuka إياك haho. Yaani hama ngami pvanu ngamwangalie namba ka haho, ndo mrushiliao haho, ndo mdjo hudja haho, haho, ndo mtwaiwo haho, haho, ani ngamurongozo. Yeka fuyo ngamurongozo wewe mdru nikuonao. Nge pvanu eka mdru katsumona, nge pvanu ngamrongoa إياك ndrende. Na mi ntsumona. Tsi nde namna iyo. Ye, wona kaurongoa nda mina Ustadhi Yusuf harumwa ye telefoni, ndjamba ka ngodjo hudja, yapvo ndjaka rongoza mdru nimonao. Tsi nde heli iyo. La, yapvo wangorongozo mdru wekao, إن لم تكن تراه فإنه يراك. Eka wewe kutsumona he matso yaheze ka ngazinu, فإنه يراك. Na pvanu huona iyo, tsi nde matso yangu. Yaani yoro, zinu zo paro nkangaya. Sha ntsi matso. Mana yaani yodjwa hufa. She matso ya koli, nde matso yaho muo, hata wala wandru wahe daira, wakati naka muridi wahe daira, akawa ntsika Shadhili na Kadiri na Salati Alawi zo pia, harumwa adolescence yangu tsi ruhazo tsika uheya nizo. Tsiba Kadiri, tsiba Shadhili, tsiba Salati Alawi, zo pia ka, ngene football. Ngene kwa munga. Halafu, rikari soma kaswida tse ila, bo pangwe se ustadhi tsidje kauwe, sabu kudjaka Bulugul Arifin. Mwesheleyo, sha mwandzo nde kudjaka mbadi, harumwa ye. Bulugul Arifin laha uyun. Ha. Remember me daira hako mjere. Halafu, Qulubul Arifin, ye miyo yaho wajuzi, laha uyuni, hana matso, yao nde yarongolwa, sha tsi nde inu, kwa nkanga, yudjwa hufa. Ani zinu zo udjwa hufa, djau heli, msheke, matso yaho muo, ngao hashiri, yo wonano. Na yao nde yarongolwa. Halafu, humwambia Mwenyezi Mungu kaya nini? إياك نعبد. Haho, nde nihuabudiyao. En plus, kudjamba ka haho ndo mimi nihuabudiyao. Hamba haho ndo sisi rihuabudiyao. Eba ngawe hawe, tsi kutsuswala we, tsi kwamba kana nyinyi tsi ke inyidje. Iyo lugha yini wo, tsi kubali randzi wa mwishinga, tsi sha kutsulamba ka sisi ngari kutwayo, da wendo, da nindo, boka kumono hawe tsi. Mathalan. Sha Allah subhanahu wa ta'ala hadjaaliya ukaya, wetsi mndru mdzima tsi ndabeha nesa ibada zinu. Sha wanu wandru wendji, umma ngo mwendji, umma wandru kwa ukubali ya ibada inu waifanye, idhan, sontsi piya ngariho abudiyao. Halafu ika urongwa ne kalima inu, hama nde namna nawambeni harumwa ye partie hala yahe Surat al-Fatiha, Allah subhanahu wa ta'ala ngu ujibu. Engu ujibu ya mihindri, ika wamba ka, haho ndo nuabudiao. Katsu abudi shiumbe katsina we, wala katsina shirki, wala katsina bano, tsoka yontsi na wawe dje tu, nde mana umwambie namna iyo. Sile wandru wadungo he madjina. Ndo wakangi matralo. Mana hunu kutsudja umwambe ka iyyaka na'budu. Haho hawe dje ndo nuabudiao, ulawa pvala, ndo kuhe mfubwe pvala, undelo ne mndru mndru adjina meka, unangalia yabo baba ni msiku wa hunu, eba ni sangina. Nge ola wakamwambia ula, ewe wamba wandru bomu. Idhani ya wewe wambiwa ndrabo, ndo la wakamba ka iyyaka na'budu. Yo nde ndrongoo ya handa. Eya pvili ndo ka wakati wambo iyyaka na'budu, parce que hindru hindru djina shiko rohoni, ndo she roho irongowao, parce que yapvo tsi Mungu sha nde she hindru shilo ho rohoni haho. Eka amba iyyaka na'budu, wala ngo fikiri le furi ya pvalo hana ngoreho, mathalan. Ani, hufikiri hindru hindru djina, yapvo yuwo mwabudiao nde she hindru shifikiri, wishi sha tsi lola Allah subhanahu wa ta'ala wa mbauzo, yo hatwari. Yo hatwari jiddan. Iyyaka na'budu, haho ndo riwabudiao, wa iyyaka nasta'in, haho ndo ritsahao msaada, urisaidiye. Nge Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yo udjibu dje. Wakati wamwambia ila mdai ukaka tu, tsina mri mwabude katsi daudahi tu, waraka kutsambula ya saa tsena. No haho ndo ritsaho urisaidiye. Waraka tutsambula, tsoko yontsi risaidiye, bali wozo, baraka watu mtsushinda kena ze nguvu zao zao, risaidiya. Wanadamu wao madhaifu, nda wao weche tu. E Mwenyezi Mungu rongoa. Mwenyezi Mungu rongoa amba ka, hadha bayni wa bayna abdi. Amba zinu, zingizo baina ya hangu, ne baina ya mtumwa wa hangu zina msaha zinu. Zinu yarongoa zinu, ni baina ya hangu, ni baina ya he, ya mtumwa wa hangu. Halafu lidjawabu ilo, baina kwa Shikomori, kalilo rohoni, Shimaore, kalilo rohoni, eka we mzungu, kalilo rohoni ile djawabu ilo. Ngami Marseille pvanu, harumwa aéroport. Basi, rikao msirini opvanye, hana wazee watru pvala bahi ngapvo Mwarabu, mzee Mwarabu, haraka na mahasabu yenda. Subhanallah. Eka imani nge waliyao, nge vagao, harumwa uso wa Mrisilamu. Wake mzee uwo hakana maha 70, halafu opvanye kamwe wewe wa runga taraja, nyuzi tu hao. Ze taraja zaho ya ula, rini mwa Saint-Esprit ula. Asi. Halafu mzee uwo endaro wa bouteille ya gaz B12. Mwambari kakana mahasabu nja ukwa kaberi haja. B12. Hawara ze sika zile muheni. Halafu eki Ngazidja hatru, sikano mndru hazi hamba la bahi Mungu neme wasi ure mbambio rifanya, ende rimsaidiya yatsi. Halafu watu tora kabala, ba, ini, mze mtu angamila mze mtu. Ola hare mbambio musa, hamdiri taru basi escalier, enda msaidiye B12 ila ya mraliye, uhe ya mwa ze escalier zila. Basi, ata djo mwaswili, amba shikoni, ani, shikoni yo ni shara mo, Shimaroku. Shikoni, ani, sabari hini. Mama ka, il dit, papa, il faut que je t'aide quand même, c'est lourd, B12. Hamba, donc, c'est un lourd, c'est un lourd. Yo, mon petit, quoi. Hamba, haina usiku msirini hula, mana msirini kakabia. Haina usiku msirini hula, msirini hula, Mwenyezi Mungu ka, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Halafu ngo saidiyo mahondo djedji tena kamba na nguvu rahna ngo saidiyo, eleza. Harowe B12 ila hata kweli, kweli, rimono djao lina kawa, swili kadjavuma, wala kadjahashi. Haya, wala, hanyaki tu. Wo mndru mze wa maasani. Na mwicha wa mndru weka ngwa una ye Qur'an, Surat al-Fatiha, harumwa ye, ze roho zao. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Halafu, baada yapvo, mana ye partie yo, yo ndio Mtrume swalawatu Rabbi wa salama amba ka iyo yahe mrumwa wa Mwenyezi Mungu wala yahima wala yaswaliyo. Ye partie yo, yo yahe. Ngarimwambia Mwenyezi Mungu kayi. Ihdina sirata al-mustaqim. Miongoni mwa za ajabu, ndo uka Mwenyezi Mungu hafanya Qur'ani namna uka sisi rimamrishe. Rimamrishe Mwenyezi Mungu kafanya kadha. Yaani, ihdina sirata. Wanu ma ustadhi wasoma ye Shiarabu, ye warumwe Shizungu, yoko ra impératif. Ihdina sirata, urokowe. Yaani, hama ngo mso hamfu uka urokowe. Ihdina sirata al-mustaqim. Ye ndzia ya nyongo. Wanazioni wafasiri uka ye ndzia ya nyongo hayi irongolwa winu wa Islamu. Wo ndo Usilamu. Tsi djao. Wo ndo Usilamu, yarekeze, harumwa Usilamu, apvende ndzia ya nyongo hayi ila djana. Itadjua simu ni bongo. Halafu swali langu la wani ndeni. Wandru Waislamu, wandru tsi Waislamu? Wasi Waislamu. Waislamu. Bantsu suku marongo hindri? Ashhadu an la ilaha illallah. Wandru Waislamu. Ngibali bala tukaina tsuku tsuku tana baka, unoko wehe na mimi Islamu, unoko na mimi Islamu, unoko na mimi Islamu, ibali sisali. Ibala kwa ndo Islamu randzi ndo suku ila baluka suku. Mpaka ina suku mtsogore dini redjei. Baba wenga Waislamu. Angalia we mndru wa kautsaha wende. Ngabeji. Ntsongo amba pvanu wafupvi pvanu. Pvanu ngwao harumwa ye ndziya iyo hamba kango tsawo de pvala Place de Strasbourg, mathalan. Ndziya ndiyo ya hamba Place de Strasbourg. Ngudjundru harumwa ye ndziya. Sha ngwambe mdru hekeze ye ndziya ya hamba Place de Strasbourg, halafu ngudjo zifanya, hauka nazifanya. Mdru ubuze ndeza. Mana hindri. Mana wewe ngwao harumwa ye ndziya, ndo ngo kezo dje, na ngwao harumwa ye ndziya ya hamba Place de Strasbourg. Pvanu wewe ngwao ya, awu ngwao ya, awu mba hindri yo. Ye ndziya ndiyo. Ngutsuyo amba ka ye ndziya ndiyo. Apvo ketsina haja uduzisa mdru ka, unekeze ye ndziya ya hwenda Place de Strasbourg. Yaani, ngarimwambe Mwenyezi Mungu ka urekeze ye ndziya ya nyuwa hwenda ndaho, hwenda mbepvoni. Sha, eba mpuru kwa urambia ka iredjei, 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 na pvanu dzisa, sisa tsidjunguka mi mdru Isilamu. Ngami harumwa ila ndziya. Ndjashewa, ani ndjakafiri, ani ndjafanya mbangu. Sha ngami harumwa ila ndo ukaya. Usilamu unu warongolwa unu, uralwa ni hindru shiparwao al-ilmu. Ujuzi. Na ilmu, yo mdru kaipara dakika ndzima. Wala mdru kaipara maha mili basi. Wala mdru kaipara maha kume basi. La, na ridjia hadisi ya Mtrume ya ukaya, اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد. Tsodo zunguha ilmu, tsodo, hadjibiwa, hakaba mdru mwisho. Tsodo zunguha ya ilmu, من المهد, randzi usiku ulo harumwa ye berceau mamao ya hutsitsi yao, إلى اللحد, hata usiku udjo kotulwa harumwa mfuko, utsirentsi uzunguha ilmu. Iyo nde fasira ka اهدنا الصراط المستقيم. Be pvanu Usilamu, pvanu déjà wo Isilamu, kapvatsi mdru adjo subutu dje pvanu djambi kani makafiri, siro adjo projet itswa, kwela urawo. Sha ya ilmu irikosiza, nge bidi haini usiku rutoro, ritsa ya ilmu iyo, nde mana rutsogo répéter uka, اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم, uredjeze ilmu, yaani ujuzi wa hudjuwa zaidi, rahana namna riudjuwao. Inde mana Suratul Fatiha, randzi azile randzi soma hata pvaha, mwanadamu azirépéter wa harumwa ze swala zahe piya, hata mpaka na wa harumwa ndima. Ili tsidjo rantsi uzunguha ilmu. Halafu usiku djuzi ya utsaha ilmu, yapvo Mungu hahutowa harumwa ye sirata mustaqima wa mwambia ulaka اهدنا, ebo tsiniro wamba Mungu yahokeza harumwa ye ndziya ya nyongo. Na wo ngirantsi kuitrawa. Ngondo hu, yapvo kutsumu, yaani yapvo kutsumu laba, shimaore, kutsumu hadaya. Ishingazidja. La, kautsaha ilmu, na hwendelea neze ibada. Utsirentsi usoma hata, tsondo usoma. Ngazidja wadja, wana kalima ya shonga tsiyo, huko, subhanallah. Amba hari wa Mungu wamba wontsi wasakara. Ilo mwisho, zirongozi? Zego, ile, ntsabwatu wana nezi, onezi, hari baka Mungu asome. Ima hali yo bada, hari wa Mungu ana sakara bada, ba, no fanya, la. Iyo miongoni mwa ze khatwari amba zitilwa zo harumwa ze nyungu zatru, isababisha rowa baba, rowa mama, rawala wahu, rawala watiti, wangamia.